Дастан Тимур өзінің жаңа клипін ұсынады. Ләзгі. Қарғалпақша. Намасы. Өзімдікі. Арасын айта берсе? 50% ұрланған ғой. Сөзі. Өзімдікі. Арасын айттым саған. 100% ұрланған ғой. Клипті түсірген камера өзімдікі. Жорадан алып тұрған ғой. Рөлдерде талабы жоқлар. Маңайын жазып бірейін бе? Бұрай жүрсін! Отыр, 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 отыр! Тақым! Hey! Кешегі айтқан гәпләріңіздің бәрін жазып тәрліп құртқан. Оқы! Әммеге естірейін бе? Әммеге жариялы! Әжеп болады! Шақтың барманы! Барман бірінші! Егер 30 жастан өтіп кетіп, елегеден үйленбей жүрген еркектер болса, 3 күн ішінде үйленсін. Дұрыс. Егер 3 күн ішінде үйленбесе, оларды медициналық көріктен өткеріп, себебі анықлансын. Дұрыс. Парман екінші. Осы дәуірде, егер жеңілтектілік етіп жүрген нашарлар болса, ойлап нетіп отырмай, жағып жіберілсін. Дұрыс. Парман үшінші, егер әйелдері бола тұрып, басқа нашарларменен сөйлесіп жүрген еркектер болса, оларды не қыламыз шағым? Ау, білдірмей жүрген болса, жүре берсін. Ең басты парман, кімнің қандай жақсы өнері таланты болса, келіп шаққа көрсетсін. Ауа! Кімнің таланты шаққа ұнап қалса, өз қызымен қосып, әмме байлығын қос береді. Ай! Аудамына қаламыз қой! Сен жоқ, біз үйге барасыз қой. Аха! Қой! Сен нормалі маған! Байлы, күттей өзгертеміз. Өз қызыменен қосып, байлықларының үштен бір бөлегін қос береді. Мақұл! Бір бөлегі маған шығар, е? Бұл парман бүгін азаннан басылап, күшке кірсін. Күн батқаннан соң, өз күшін жойсын, деп барманға қол қойған. Не қып отырмын? Қол қойған бұжыр-бұжыр дейді. Менің қолым, менің шақтың қолы сонда екен, бұжыр-бұжыр. Неге саман кемей тұр? Қайдым мағанам кемей тұр. Қазір. Желпікшім қайда? Үйді қап қойған қол. Өзің қап қойсан қолады қол. Тақым. Неге? Енді талантқы талант иелерін шақырамыз. Шақыр! Марғамат! Бірінші талант иесі Лукусник. Қане, көрсет өнеріңді. Әрме қарамалың. Ондайын фокус болып? Опа! Ондайын фокусты бізің желпікшен біледі. Қане, көрсет! Болды, болды. Мұнан жақсылап қарап алын. Он бармақты көрдіңіз бе? Қане, қане. Жақсылап көріп алын. Енді ұшыны жақсылап араластырамыз, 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 араластырамыз. Қайсы қайырды, топ бер. О, шапалақлар. Әне фокус деген. Құйт, мен де білемен. Нені білесен? Көп затты білемен. Ау, он сені болып көйтің ба? Е, фокус білемен деп отырды. Сүйдесе, көрсет. Құрып алын. Десен, жоқ. Көрдіңіз қо? Бол сомен қап қояды. Әне фокус деген? Сен кі не о? Не о? Соғы е? Бар кете бір, басқасы кес. Қаттай! Басқасы! Ау, мұналар кім болды? Попарласып кетірген.
тағым. Міне, Дастан Тимур келді. Кім олар? Сіз ұлыма DVD көрініс педі мен, е? Сен қашан көрдің шақтың DVD көріп отқанын? Жүше кеште екеуміз көрдің. Ау, оны айтты еғылай деп едім. Яқсы, міне, Дастан Тимур деген қосықшылар. Ау, сонда, екеуіне бірден бер жіберем бе мен? Яқ, мен үйлені мен қызыңызға. Ау, сенің қолыңнан не келеді? Бензинің иіс келеді. Сізлерге шарт. Аха. Қарезім ләзгісін айтасыз. Дұрыс. Айтамыз, айтамыз. Бірақ қарақалпақ шағылып. О, енді қаламыз. Яқшы, айтайық ебіп, бастайық шерте қол. Сіздер айта берім, біздеріңізді жетіп аламын. Яқшы.
қара көз бұл клиптің дауымы әлбетте болады. Егер талап жоқлардың қол тисе.